Koht. So kitail kohdo mwohn pahn nsensuwedla, oh pahn kitail koaros kak kepda nan pwukat nan 10. Oh loalloang kapai Senior Pastor Reverend Peter Quinn sang mwohn pulpit. Koul nan 10. Komwi, oh Maing Koht, ihr me Alpa oh Omega, tapi oh imwilahn mehkoaros. Kalahngan oh limpoak en Sahmo, mahk lapalap en sapwellime oh Ngehn Sarawi en ketiket nan pokon iso wet, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Karasepe patohdi pahn kupwuren Kauno, kalahngan.